Ҫӑлтӑрчӑксен тусӗсем. Сенкер экран йыхравлать, пирӗнпе пулмах калать. Акӑ ӗнтӗ кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Тинех ура тесе кӑшкӑрма пулать. Таня, эсӗ мӗн, шкула кайма пуҫланӑшӑн ҫавӑн пек савӑнатӑн-и? Уншӑн ҫеҫ мар. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланнӑшӑн вӑйлӑрах савӑнатӑп. Хӗпӗртенипе паян ҫӗрӗпе ҫывраймарӑм. Ну, Таня, тӗлӗнтерме пӑрахмастӑн эсӗ. Пире юлташсем кӗтсе ывӑнчӗҫ пулӗ. Часрах хыпарсемпе паллаштарар. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Фото, видео ӳкересси, телекӑларӑмсем хатӗрлесси, Чӑваш Ен ҫамрӑк калем ӑстисене Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале пухрӗ. Салху кӑмӑллӑ ҫынна та култараҫҫӗ. Республикӑри икӗ ача-пӑча КВН ушкӑнӗ Пӗтӗм тӗнчери фестивальте хутшӑнать. Пысӑк тухӑҫ илес тесен мӗн тумалла? Ҫак ыйтӑва Муркаш тӑрӑхӗнчи ачасем пӗлеҫҫӗ. Вӗсем кавӑн лартса тӗпчев ирттернӗ. Ну, мӗнех, меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Сенкер экран сассине ӳстертӗр-и? Часрах-часрах эпир пуҫлатпӑр. Математикӑпа киле панӑ ӗҫе тунӑ, вырӑс чӗлхипе тунӑ, физкультура тӑрса юлнӑ, зачета хатӗрленмелле. Пуҫланчӗ. Халь студи йӗри-тавра 30 метр чупатпӑр пулӗ ӗнтӗ, Таня. Эсӗ яланхи пекех пӗр харӑс икӗ мулкача тытасшӑн. Ой, чӑнах та, пире телекуракансем пӑхаҫҫӗ вӗт. Авӑн уйӑхӗ ҫитрӗ те пӗрмаях вӗренӳ ҫинчен шухӑшлатӑп. Эсӗ пӗлетӗн-и-ха, кӑҫал Пӗлӳ кунӗнче Чӑваш Енре 149 пин ача парта хушшине ларчӗ. 17 пин шӑпӑрланшӑн вара пӗрремӗш хут шкул шӑнкӑравӗ янрарӗ. Манӑн та халӗ пӗрремӗш класс ачи пулас килсе кайрӗ. Пӗрле вӗренекенсемпе ӑмӑртмалла, ҫӑлтӑр пуҫтарас килет. Эсӗ вӗсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл тесе шутлатӑн-и? Пӗрре те ун пек мар, астумастӑн-им? Кӑна та вӗт вӗсенчен, пӗрремӗш класра вӗренекенсенчен ыйтса пӗлер-ха. Маша, пӗлӗкӳне мӗнле иртрӗ? Аван. Салам, Кирилл. Эсӗ шкулта мӗн тума вӗрентен? Салам. Эпӗ вулама пӗлеп. Анна, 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 Анна. Пӗри, иккӗ, виҫҫӗ шутлама вӗренеп. Эпӗ вулама пӗлеп. Сирӗн вӗрентекен мӗн ятлӑ? Татьяна Васильевна. Переучитель Надежда Константиновна. Эпӗ ир тӑрап. Мана физкультура килӗшет. Шкулта юлташ тупрӑм. Эпӗ инженер пулап. Салам, Аня, ку сан мӗн? Ку манӑн ӗҫ йывӑҫ. Мана урокра килӗшет. 35 минут ларса ывӑнмастӑн-и? Ҫук, ывӑнмастӑп. Кӑҫал шкулта чылай ҫӗнӗлӗх пуррине сисрӗм. Классене юсаннӑ, ҫӗнӗ кӗнекесем панӑ. Ун ҫинчен мар-ха эпӗ. Пире халӗ финанс пӗлӗвӗ параҫҫӗ. Пире те тата шкулта директора пулӑшакан канашҫӑ пур. Унпа темиҫе мероприятие те хутшӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Шупашкар районӗнчи Толик Хураски шкулӗнче те уроксем хыҫҫӑн кашни кунах кӑсӑклӑ вӑйӑсемпе уявсем ирттереҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Ульяна Шашкова каласа парать. Толик Хураски шкулӗнче чӑн-чӑн уяв тейӗн. Пӗлӳ кунӗ иртсе кайнӑ пулсан та ачасем капӑр тумпа, шурӑ бантсемпе. Вӗсем пӗтӗм тӗнчери хутла пӗлнин кунне халалласа вӑйӑ ирттереҫҫӗ иккен. Ӑна шкул директорӗн воспитани енӗпе ӗҫлекен канашҫи Ирина Коптева йӗркеленӗ. Кӑҫалтан пуҫласа эпӗ директор ҫумӗ, советникӗ пулса ӗҫлетӗп. Ҫак проект питӗ интереслӗ маншӑн. Мӗншӗн тесен вӑл ачасемпе ҫывӑхрах пулма, вӗсен пултарулӑхне аталантарма май парать. Канашҫӑ Канаш сӑмахран пулнӑ. Ҫӗнӗ тивӗҫе пурнӑҫлакансем ачасемпе вӗрентекенсене сӗнӳ панипе, пулӑшнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Вӗсем кӑсӑклӑ вӑйӑсем, викторинӑсем, уявсем те йӗркелеҫҫӗ. Урӑхла каласан, яланах ҫӗннине шыраҫҫӗ. И сегодня от моего брата мне пришло письмо, но не простое, а зашифрованное. Там русские фразеологизмы. Попробуйте их разгадать, чтобы я смог отправить ответ ему письмо. Вырӑс халӑх юмахӗн сӑнарӗ Иван ачасене сӑнарлӑ каларӑшсен тӗнчене илсе ҫитерчӗ. Шифрпа ҫырнин тупсӑмне хастарсем самантрах пӗлчӗҫ. Чӑваш чӗлхи станцийӗнче вара вӗренекенсем тӑван чӗлхепе ҫырнӑ текста вуласа ӳкерчӗк тӑваҫҫӗ. Акӑлчан лапамӗнче ачасен ют чӗлхе сӑмахӗсене пӗлнине кӑтартмалла. Хальхи сӑмахсен станцийӗнче вара йӑнӑшсене тӳрлетес енӗпе ӑмӑртмалла. Лиза, сана мӗн килӗшрӗ? Мана акӑлчан станцийӗ килӗшрӗ. Эпир саспаллисенчен сӑмах турӑмӑр. Чӑваш чӗлхи станцийӗнче эпӗ шӑши ӳкертӗм. Питӗ хаваслӑ пулчӗ. Ҫула мӗнле кантӑн? Пахчара ӗҫлерӗм, аттепе аннене пулӑшрӑм. Тата ҫула пирӗн чӗпӗсем тухрӗҫ. Вӗсем печӗк питӗ маттур. Ӗнер эпир истори вӑййине вылярӑмӑр. Паян станцире ӗҫлерӗм. Ҫакӑн пек мероприятисене тата та хутшӑнас килет. Хаваслӑ та усӑллӑ вӑйӑра кам ҫӗнтерчӗ тетӗр-и? Паллах, туслӑх. Ачасене ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарас, шкул вӑхӑтне асра хӑвармалла ирттерес, тӗрӗс воспитани парас енӗпе канашҫӑсем малашне те ӗҫлӗҫ. Вӗсем ҫинчен сире пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Шупашкар районӗнчен Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ульяна Шашкова, Ангелина Семенова, Николай Скворцов. Маттурсем! Пӗрремӗш класс ачисене те, ыттисене те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫӑлтӑрсем е пиллӗк паллӑсем ытларах илмелле пултӑр. Шкул тата ун хыҫҫӑнхи вӑхӑта усӑллӑ ирттерӗр. Тӗрӗс калатӑн, ҫапла майпа ҫеҫ ҫӑлтӑрчӑк ята тивӗҫме пулать. Индиго ачисем тата чӑваш наци мухтавӗ ушкӑнсем пек сӑмахран. Маттур ачасем, шӳтлеме ӑста. Вӗсем халӗ Анапӑра иртекен Пӗтӗм тӗнчери фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн ҫамрӑк репортер Настя Ларышникова тӗл пулнӑччӗ. Вӗсем маттур та хастар, тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ. Чӑваш наци мухтавӗ ушкӑн чӑннипех те пулас ҫӑлтӑрсене ҫитӗнтерет. Мӗн пӗчӗкрен ачасем пурнӑҫа сӑнама хӑнӑхаҫҫӗ. Шӳтсем пирӗн йӗри-таврах-ҫке. Вӗсене итлеме тата астуса юлма ҫеҫ пӗлмелле. Хӑвӑрӑн ушкӑн ҫинчен каласа пар-ха. Эпир питӗ туслӑ, хаваслӑ. Сцена ҫине тухма хӑрамастӑн-и вара? Ҫук, хӑрамасть. Шӳтсене ӑҫтан тупатӑр? Ӑҫтан-ӑҫтан, пурнӑҫран. Пӗчӗккисем аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ, вӗсем пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара ашшӗ-амӑшӗн ҫулне суйласа илет. Акӑ, сӑмахран, Соня Голубевӑн амӑшӗ Александра та кулӑш ӑсти. Вӗсем пӗр-пӗрне яланах хавхалантарма пӗлеҫҫӗ. Салам, эсӗ мӗн ятлӑ? Эпӗ Антон ятлӑ. Эсӗ ҫутатма та пӗлетӗн-и? Пӗлетӗп. Эпӗ ҫӑлтӑр. Эпӗ Полина Экимищук сцена ҫинче вылятӑп. Мана питӗ килӗшет. Индиго ачисем ушкӑна вара аслӑраххисем ҫӳреҫҫӗ. Хастарсен пухмачӗнче темӗн чуль награда та пур. Ачасене федераллӑ каналсенчи кӑларӑмсенче те пӗрре мар курма пулнӑ. Халӗ те ача-пӑча КВН ушкӑнӗсем ӑмӑртура. Вӗсем тӗрлӗ тӑрӑхри кулӑш ӑстисемпе тупӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасем валли ӑсталӑх класӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем те хатӗрленӗ. Индиго ачасене тата Чӑваш наци мухтавӗ ушкӑна эпир те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Лашникова тата Николай Скворцов. Пӗри шӳтлеме ӑста, тепри вара хӑйӗн ҫӑлтӑрлӑ самантне журналист ӗҫӗнче шырать. Ун пек маттур ачасем пирӗн республикӑра та сахал мар. Кашни ҫулах Чӑваш Енри ҫамрӑк корреспондентсем, киностуди хастарӗсем валли Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 32-мӗш хут иртрӗ. Тӗлпулу ҫамрӑксене мӗнпе тӗлӗнтернӗ-ши? Кӑна черетлӗ сюжетра пӗлетпӗр. Видеостуди уҫма мӗнле техника кирлӗ? Интервью илнӗ чухне Корреспондентӑн хӑйне епле тытмалла? Малашлӑхра пурнӑҫне журналистикӑпа, кинопа тата фотоӳнерпе ҫыхӑнтарма шухӑшлакансем кӑҫал 32-мӗш хут Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи ҫамрӑксем, Шупашкарти Кучмала медиацентрти ҫамрӑк журналистсем те ҫак кӑсӑклӑ тӗлпулуран нихӑҫан та айккинче юлмаҫҫӗ. Эпӗ студире вӗренетӗп, ҫамрӑк корреспондент. Фестивальтен мӗн кӗтетӗн? Эпӗ фестивальте блогинг секцине каясшӑн. Манӑн пысӑк аудитори пухас килет. Интереслӗ рубрикӑсем ӳкерес килет. Софья, эс маттур, сана ҫӗнӗ паллашусем сунатӑп. Тавтапуҫ. Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивальте ҫамрӑк журналистсене телекӑларӑмсем, репортажсем, видеоклипсем хатӗрлеме, реклама, видеоклип, кино ӳкерме вӗрентеҫҫӗ. Паллӑ ертӳҫӗсем, фотоӑстасем, аниматорсем ачасене калаҫу техникин вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса параҫҫӗ. Ӑсталӑх класӗсене хутшӑннӑ хыҫҫӑн ачасем практика шайне куҫрӗҫ. Пирӗн хыҫра та акӑ видео ӳкереҫҫӗ. Кӑсӑклӑ сюжет ӳкерес тесен илемлӗ вырӑн шыраса тупмалла. Кам кӗпер ҫинче, кам стадионра ӗҫлет. Хӑйне евӗрлӗ кадрсем тума тӳпере вӗҫме пултаракан хатӗр те пулӑшать. Фестивальтен ачасем яланах ҫӗнӗ хавхаланупа килнине вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те пӗрре мар курнӑ. Эпӗ ҫак фестивале ачапа килтӗм. Мария ятлӑ манӑн ача. Ӑна питӗ килӗшет. Эпир татах кунта килме тӑрӑшатпӑр. Ачасене ҫеҫ мар, аслисене те килӗшет. Эпир хамӑра кунта ачасем пек туятпӑр. Фестивалӗн кӗтнӗ хӑнасенчен пӗри Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пулчӗ. Вӑл юнкорсен ыйтӑвӗсене хуравлама та хирӗҫ пулмарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн кун йӗркинчи ӗҫсене мӗнле шайлаштарса пырать, пушӑ вӑхӑтра вӑл мӗн тума кӑмӑллать? Ҫак ыйтусем кӑсӑклантарчӗҫ калем ӑстасене. Олег Николаев вара пушӑрах чухне уҫӑлса ҫӳреме тата ачисемпе вӑхӑт ирттерме тӑрӑшнине палӑртрӗ. Регион ертӳҫипе ирттернӗ калаҫӑва та, фестивальте пухнӑ паха ӗҫсене те ҫитес вӑхӑтра ачасен блогӗнче курма пулӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова, Николай Скворцов. Кӗрхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Хирте те, пахчара та кашни кунах техника сасси илтӗнет. Ҫапла, ялта та ӗҫ нихӑҫан та пӗтмест. Пирӗн ҫамрӑк телекуракансем те хӗрӳ тапхӑр вӑхӑтӗнче алӑ усса лармаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Шурча шкулӗн ачисем кавӑн туса илнӗ. Ҫакӑн ҫинчен пире Лилия Львова ҫамрӑк репортер пӗлтерет. Халӗ ӑна сӑмах. Ҫуркунне вӑй хурсан кӗркунне мул пӑхан, теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша Шурча шкулӗнче вӗренекенсем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Ҫуркунне ачасем биологи урокӗнче тӗпчев ӗҫӗ ирттернӗ. Пӗр-пӗринпе ӑмӑрта-ӑмӑрта вӗсем кавӑн вӑррисене хатӗрленӗ. Чи малтанах вӗсене ӑшӑ шыва янӑ. Унтан вӑхӑт иртсен йӗпе пусмапа чӳркенӗ. Анчах та пур вӑрлӑх та хунав яман иккен. Ку алла начар вӑрӑсем лекнипе ҫыхӑннӑ. Кавӑн хунавӗ пӗчӗк савӑта вырнаҫайми пулсан ачасемпе вӗрентекенсем вӗсене шкул пахчине куҫарнӑ. Ҫӑвӗпех ҫумланӑ, шӑварнӑ, пӑхса тӑнӑ. Эсир ҫакӑн пек тӗпчевсем час-часах ирттеретӗр-и? Ҫакӑн пек тӗпчевсене час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн ачасен тавракурӑмӗ анлӑланать, вӗсем тата ҫут ҫанталӑка лайӑхрах ӑнланаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара мӗн тӗпчесшӗн? Эпир ку таранччен фасоль тӗпченӗ, мӑн хӑяр, кавӑн вӑррисем ҫитӗннине тӗрӗсленӗ. Тепӗр ҫулне ачасен хавасӗпе мӗнле те пулин ӳсен-тӑран вӑррине илетпӗр те тӗпчев ирттеретпӗр. Авӑн уйӑхӗн иккӗмӗш эрнинче ачасемпе вӗрентекенсем кавӑн кӑларма палӑртнӑ. Ҫак куна улттӑмӗш класра вӗренекенсем пӳрне хуҫлатса кӗтнӗ. Ҫак мӑн хӑяра эпӗ хам лартрӑм. Кашни кун шӑварса, ҫумласа, пӑхса тӑрса. Халӗ эпӗ ӑна тататӑп. Йывӑр-и? Йывӑр, 5 килограмм пек туйӑнать. Ку вара манӑн мӑн хӗр. Эпӗ ӑна тӑрӑшса ӳстертӗм. Вӑрттӑн килсе шӑвармарӑн-и? Эпӗ кунта инҫе мар пурӑнап, ҫавӑншӑн вӑрттӑн килсе шӑваркаларӑм. Мӑн хӑяртан мӗн тӑвасшӑн? Мӑн хӑяр питӗ усӑллӑ, ҫавӑншӑн эп унран сок тӑвасшӑн. Айта-ха пӗрле тататпӑр. Хаваспах. Ачасем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗҫлерӗҫ пулин те туслӑха ҫухатмарӗҫ. Вӗсемпе калаҫнӑ май эпӗ диалект сӑмахӗсене пӗрре мар илтрӗм. Муркаш тӑрӑхӗнче кавӑна мӑн хӑяр теҫҫӗ. Кӑҫал ҫак ҫимӗҫ лайӑх пулнӑ. Ачасем пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхчӑр тесе вӗрентекенсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрле вӗсем ҫулсеренех шкул пахчинче сухан, кишӗр, кавӑн, кӑшман тата улма-ҫырла лартса ӳстереҫҫӗ. Ҫуркунне эпир дыня та лартнӑччӗ. Ку ун пекех пысӑк ӳсмен. Вырӑнне пӗр шкул ачисем илсе килнӗ. Кайран эпир ӑна ачасемпе кайса ҫиепӗр. Кам лайӑх ӗҫлет, вӑл тутлӑ ҫиет. Ӗҫе вӗҫлесен ачасем тулли кӑмӑл-туйӑмпа кавӑн шӗвекне ӗҫме, дыня тутанса пӑхма васкарӗҫ. Пире те хӑналарӗҫ. М-м-м, питӗ тутлӑ иккен. Муркаш районӗнчен ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Николай Скворцов. Муркаш ачисем кавӑна мӑн хӑяр теҫҫӗ иккен. Диалект сӑмахӗсене пӗр-пӗринчен илтме чӑн та питӗ кӑсӑклӑ. Давид, эпир иксӗмӗр те пӗр районта пурӑнатпӑр. Ҫапах та хӑш-пӗр чухне пӗр-пӗрне ӑнланмастпӑр. Сирӗн ялта пӗр тӗрлӗ, пирӗн патра тепӗр тӗрлӗ калаҫаҫҫӗ. Ҫӗрулмине эпир пӗр сӑмахпа улма тетпӗр, эсир вара? Эпир кантук тетпӗр, ытти тӑрӑхра пурӑнакансем вара ӑмма, паранкӑ та тесе калаҫҫӗ. Диалект сӑмахӗсем пирӗн чӗлхе пуян пулнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн тӑрӑхра вара пахча ҫимӗҫсене еплерех калаҫҫӗ? Кун ҫинчен пире ҫырса пӗлтерсемӗр. Тӗпчӗр, вулӑр, ҫӗннине шырӑр, пӗр вырӑнта ан ларӑр. Юлташсем, пирӗн сирӗн валли тепӗр хыпар та пур. Кашни кӑларӑмрах эпир хастар та маттур ачасем ҫинчен каласа паратпӑр. Туятпӑр, сирӗн хушӑра та ун пеккисем сахал мар. Ҫавӑнпа эсир те ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма лекме пултаратӑр. Мӗнле майпа? Манӑн юратнӑ ӗҫ конкурса хутшӑнса. Туссем, эсир пушӑ вӑхӑтра юрлама, ташлама, алӑ ӗҫӗ тума юрататӑр-и? Хӑвӑрӑн ҫинчен каласа панине видео ӳкерӗр те пирӗн пата ӑсатӑр. Чи хастаррисене парнесем кӗтеҫҫӗ. Эпир сирӗн ӗҫсене хамӑрӑн кӑларӑмсенче те кӑтартӑпӑр. Паянлӑха вара эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!